Syalom. Horas ma banta haganupan, horas hubani orang tua nami lansia, bapa pakon inang, na maposo sonai dakdanak sikola minggu, ija pe nasiam marianan sadari on. Tarpuji ma Tuhan, na tongtong manramoti hita sadari on, boi hita pajumpa bani ibadahta kebaktian Minggu i GKPS Padang Bulan. Sadari on, 6 Juni tahun 2021, ai ma Minggu parlobei dob Trinitatis. Dengan topik Mingguta ai ma ulang ma mamparnalang Tonduy Napansing. Bani sadari on, iadongkon hita do acara khusus bani na dob 57 tahun jemaat GKPS jongjong i tongah-tongahta. Dear Bapa Inang, paima ibuka hita partumpuanta sadari on, dear hita marunduk ni uhur, mangindo pangurupion bani Tuhan, ase mardalan ibagas na dear ibadahta, janah inikmati hita kebaktian sadari on, na laho mamuji, pasangapkon goran ni Tuhan, janah manangar Ambilan Na Madear in. Iontang hanami hubanta haganupan, bani na marsaat teduh secara pribadi. Amen. Singer mandodingkon doding Tubuhan Poyon-poyon. Ibagas posisina unduk hita martonggo hubani Tuhan. Iontang hanami jemaat untuk bangkit berdiri ibagas sikap na martonggo. Ibere do panondang mata ni ari, bulan ampakon bintang, udan logou ni ari marganti soluh, sonin ma ganup tingki pajagar tanoh on. Dodingkon hita ayat na paduahon. Ibere do panondang mata ni ari, bulan ni ari, bagak ni soluh in, sonin ma ganup tingki, pajagat tanoh in. Tuhanta Naibata, roh-Ia ni parpudi ganupan hita da. Sonai ke harajaon ibere Jahowa, ganup hatahononta i atei Tuhan ma. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Idingat hanami do idop ni uhurmu, Ham Naibata, ibagas rumahmu. Songon goranmu, Ham Naibata, sonai do hamuliaonmu, das hu ujung ni tanoh on. Gok hapintoron do tanganmu siamun. Haleluya, haleluya, haleluya. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus Parholong in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus Parholong in. Pujionnami do Ham, Tuhan, halani panramotionmu hubennami, kuriamu GKPS Padang Bulan, janah iahapkon hanami do, sonaha holongmu bani goluhnami. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus Parholong in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus Parholong in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pujionnami do Ham halani bani panorang on, boi hanami martumpu laho manomba Ham. Gok malas ni uhur do hanami, halani bani panorang on, boi hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, bani na dob 57 tahun hajongjongan kuriamu GKPS Padang Bulan. Ijon, lambin itanda hanami ma ganup hinadear ni layakmu. Ham do na mamungkah ronsi manramotkon pardalanan ni kuriamu on, Tuhan. Ondos hu Bamu ma uhurnami, ase marhiteihon ibadah on, boi hanami gabe saksimu i tongah-tongah ni goluh on. Ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Hundul ma kuria. Hita haganupan, malas uhurta, hatahon hita tarima kasih pakon puji-pujianta, halani masihol janah ayak do tumang uhurta, sadari on pajumpah pakon Naibata. Dodingkon hita, Haleluya 415, ayat 1 pakon ayat 2. dob ijon uhurhu, bosuran manjalo tadah bani tonduyhu, in ma ambilan ni Tuhan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Di hatiku dengan hadir-Mu, ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan-Mu. Bawa ku dekat dalam hati-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku dan ku bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Penuhi hatiku dengan hadir-Mu. Ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan-Mu. Bawa ku dekat dalam hati-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Sihol ma padaskononta pengakuanta halani buei ni dosanta hubani Tuhan. Ase mandoding hita hubani doding Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2, Ham Sipagoluh Au. Gogoh ni daroh in patorang bakku on. Tonduy pargoluh in na manogu au tongtong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangindo hasasapan ni dosanta. Roh ma hita hu lobei-lobei ni Tuhanta, ibagas toruh pakon unduk ni uhur, mangaku ganup dosa-dosanta, ganup hahuranganta, mandompakkon Tuhan, sonai homa bani horja i kuria in. Ale Tuhan Jahowa, Bapanami, roh do hanami nuan martonggo manrogop hu Bamu, halani iahapkon hanami buei ni panlanggaronnami bani galuh on. Bani na marhorja, gati do hanami lang marpangajaman hu Bamu. Domma 57 tahun hajongjongannami kuria GKPS Padang Bulan. Namin patut ma hanami gabe marbuah na ramos, janah boi dapotan malas ni uhur halak marhitei hadirionnami. Tapi bani pangabak, sonai age horjanami, sipata marpangusandean bani gogoh, sonai age pambotohnami do hansa hanami. Gabe lupa hanami, bahasa Ham do sumber hagogohon pakon goluhnami on. Bani ganup panlanggaronnami in, holong ma Ham Tuhan, sasap Ham ma dosanami. Marpangulaki ma uhurMu hubennami Tuhan. Ipatalup Ham ma hanami, gabe kuria na bujur janah na bijaksana, na totap mangkaholongi hasoman, hormat marparlahou, janah marhabiaran hu Bamu. Sai tongtong ma hanami manggoluh ibagas panrahut ni holong-Mu. Marsada ni uhur, mamuji pakon pasangapkon Ham, ase ganupan hanami mangakuhon, bahasa Jesus do dalan, hasintongan, pakon hagoluhan. Holong ma uhur-Mu, Tuhan, sasap Ham ma dosanami in, marpangulaki ma uhur-Mu hu bennami, Tuhan. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun manorap dosamu, mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Hundul ma kuria. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorakkin, ibaluti Ham hape horungku, marhitei holongmu na tarsulur. Mandoding hita humbani doding Pardear Layak do Jahowa, langsung hita martonggo tarima kasih halani domma 57 tahun GKPS Padang Bulan jongjong i tongah-tongahta. Tonggo tarima kasih bani ulang tahun GKPS Padang Bulan na pa-57 tahunkon. Nuan, marminggu do hita tongtong, hassi pe hun rumah-rumahta bei, pagori ni kuria GKPS Padang Bulan. Ibagas malas ni uhur, janah gok tarima kasih, mangkamalaskon na domma 57 tahun hata na madear in, ondos i tongah-tongahta. Porlu do tongkin manaili hita hu pudi, mangidah kuasa pakon holong ni Tuhanta, marhitei parjongjong ni kuria rumah ni Tuhan na pansing, iananta nuan on. Hasadaon, hinsah pakon ringgas ni uhur, ampa pangarapan bani Tuhan, in ma urat ni pajongjongon ni rumah ni Tuhan, GKPS Padang Bulan. Paratah hita ma pargara ni uhur haringgoson in, ihargahon do hita on, gabe bangsa na pinilih, janah itogu-togu tongtong goluhta bani panorang sondahan on. Ham ale Tuhan Jahowa, kuriamu GKPS Padang Bulan, ianan nami marhasadaon, mamboan ganup rundut ni paruhuran nami, janah marondos hu Bamu. Holongmu na tarsulur in do na gabe gogoh nami. Ganjang ma pardalanan ni kuriamu, marhitei tanganmu na manogu-nogu pargoluhan nami. Idop ni uhurmu lang marpunsa, rata ibahen Ham siap sogod. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani isurah Ham do hanami, gabe parsimada bani hagoluhan in. Iranggi Ham do goluh ni kuriamu, gabe panean bani harajaonmu. Sedo halani dear ni gabei nami, atap halani habetengon nami, itandai Ham do biak nami marsada-sada. Idop ni uhurmu Tuhan, gijangan do ai humbani langit, janah banggalan marimbang goluh. Tarpuji ma goranmu Tuhan. Amin. Paima manaksihon hata haporsayaon hita, dear mandoding hita use, humbani doding Haleluya 451, ayat 1 tambah 3, sihol do uhurnami laho patimbulhon Ham Jahowa. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbador. Ham do parlingodan dolog batu patombatarku, ase boi ahu marmalas ni uhur. Dodingkon hita bani ayat na patoluhon. Patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbador. Ham do parlingodan dolog batu patombatarku, ase boi ahu marmalas uhur. Itogu Ham do ahu humbani lompang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari ibasa nami ma sejarah singkat GKPS Padang Bulan, mamungkah ma i humbani 31 Mei 1964 das hubani 31 Mei 2021. Na parlobei cikal bakal. Sekitar tahun 1956, domma adong halak Simalungun na marianan i GKPS Padang Bulan, halani masing-masing profesi sebagai PNS, ABRI, wiraswasta, pakon na legan. Janah martambah do torus bilangan ni halak Simalungun na marianan i Padang Bulan. Bani tahun 1962, oleh HKBPS Medan resmi ma gabe sada sektor ibaen i Padang Bulan, janah mangadongkon partonggoan bani ari Kamis bodari. Bani Desember 1963, iadongkon do Natal, janah bani sektor on marianan i rumah ni Bapa Sintua Jongsa Saragih, janah ijon ma tubuh parsahapan ase mambahen sada parmingguan, janah ruangan SD Negeri 102 Pasar Dua ma ianan parmingguan pakon sekolah minggu. Parjongjong ni GKPS Padang Bulan atau pe parmingguan na parlobei. Mardalan do sura-sura ai, janah Bani Minggu sada dob Trinitatis, 31 Mei 1964, ipungkah ma parmingguan na parlobei, na ibobankon Sintua Benjamin Damanik hun GKPS Hang Tuah. Na gabe parhorja bani panorang ai, ai ma Sintua Jongsa Saragih, Sintua Iskandar Sinaga, Sintua Hans Kaya Muda Girsang, Calvin Purba, Jakobus Japulung Girsang, pakon Asmin Girsang. Pimpinan Majelis Jemaat na parlobei mulai tahun 1964 das hubani tahun 1970. Bani ari Minggu 27 Juni ipamasa ma ulang tahun na parlobei na irohi Pendeta U.H. Sumbayak, Tuan Maja Purba, pakon hun GKPS na dong i Medan. Bani panorang ai ma manjalo pasu-pasu hasituaon Sintua Jongsa Saragih lanjar gabe pengantar jemaat atap pe pimpinan majelis na parlobei i GKPS Padang Bulan. Mamungkah membangun gareja GKPS Padang Bulan, bani Minggu parnaik ni Tuhan Jesus bani tanggal 19 Mei 1966, ijai ma ipungkah hayu parhayuan i gereja darurat, bani partapakan na iperjuangkon Bapa Lettu Naba Girsang pakon piga-piga anggota jemaat humbani panitia kompleks perumahan penampungan Usu. Janah bani Minggu 12 Juni 1966, ipungkah ma markabaktian bani gareja darurat on. Pimpinan jemaat tahun 1965 das hubani 5 tahun, sepanjang 2021, sepanjang 57 tahun GKPS Padang Bulan domma margantih 11 hali pimpinan majelis jemaat. Anggo ididah hita bani layar, Sintua Jongsa Saragih, on ma periodena 1964 das hubani tahun 1990. Na mangihut, Sintua Jadim Sinaga, periode 1970 das hubani 1980. Sintua Doktorandus S.D. Sipayung, tahun 1990 das hubani 1997. Selanjutnya, Sintua Insinyur Pormen Girsang, tahun 1997 das hubani tahun 2005. Sintua Doktorandus Jackson R. Damanik, 2005 das hubani 2010. Sintua Alponi Sijabat, periode 2010 das hubani tahun 2020. Sintua Doktor Surya Sembiring, periode 2020 das hubani 2025. Na mangihut ai ma manjae GKPS Padang Bulan, bani Minggu Letare 1 April 1973 manjae ma GKPS Padang Bulan hun GKPS Hang Tuah. Patibal batu onjolan GKPS Padang Bulan iadongkon bani Minggu Exaudi, 7 Mei 1978, iadongkon ma pesta patibal batu onjolan GKPS Padang Bulan, na ibobankon Sekjen GKPS Pendeta H.M. Girsang. Pesta pamongkoton GKPS Padang Bulan ipungkah bani tanggal 27 Mei 1984, ulang tahun pa-20-kon GKPS Padang Bulan, iadongkon ma pesta pamongkoton, ibobankon Ephorus GKPS Pendeta A. Munte. Terbentuk seksi sosial atau STM, bani Minggu Palmarum 4 April 1989 terbentuk ma seksi sosial atau STM GKPS Padang Bulan. Ketuani ai ma Sintua Doktorandus Jackson R. Damanik, Wakil Jariko Saragih, Sekretaris sada Sintua Insinyur Rusman Saragih, Sekretaris dua Doktorandus Robert Silalahi, Bendahara Sintua Piara T. Girsang. Kebaktian Minggu berbahasa Indonesia. Bani Minggu 27 Februari 1994, ibahen ma kebaktian Minggu berbahasa Indonesia atau isingkat KMBI. Koordinatorni bani panorang ai, ai ma Samas Doktor Insinyur Sengli Damanik sebagai koordinator, ketua Alponi Sijabat, wakil ketua Janes Purba, sekretaris Jadima Purba, wakil sekretaris Jisri Purba, bendahara Ance Sinaga. Bani tahun 2004, ibahen ma keputusan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 13-A.1.2 angka Romawi 4 2004 tentang peraturan kebaktian Minggu berbahasa Indonesia. Bani peraturan ai sebut bahasa kedudukan KMBI disetarakan dengan pos penginjilan di GKPS Padang Bulan Medan. Liturgi yang digunakan merupakan liturgi yang dibuat oleh Pendeta Jaharenson Saragih yang telah disetujui oleh Pendeta Resort dan Majelis Jemaat bani panorang ai. Na mangihut, pesta pembangunan gedung sekolah minggu. Bani Minggu 22 Mei 1994, ai ma ulang tahun na pa-30-kon, sekaligus ma iadongkon pesta pembangunan gedung sekolah minggu, janah ijon ma iboli saparangguan gonrang na ipake bani kebaktian minggu. Pesta pembangunan gereja. Bani pesta ulang tahun pa-34-kon, ai ma 31 Mei 1998, iadongkon do homa pesta pembangunan gereja, sonai homa bani ulang tahun pa-35-hon, 30 Mei 1999, sekaligus ma pesta pembangunan untuk meneruskan pengembangan penambahan 3 meter hu siamun pakon hu siambilou gerejanta on. Selanjutnya ai ma kebaktian Minggu sore. Bani Minggu 1 Juli 2007 ipukah ma kebaktian Minggu sore atau isingkat KMS marbahasa Indonesia pakon marbahasa Inggris. Ketuani bani panorang ai ai ma Sintua Insinyur Edison Purba, Ph.D., Wakil Ketua Sintua R.H. Tarihoran, Sekretaris Sintua Jekonia Saragih, SE, Bendahara Samas Abdi Hulu, SE. Perutusan Sinode Bolon atap pe anggota Majelis Gereja humbani Kuriata GKPS Padang Bulan, Sintua Doktorandus Jack Sinar Damanik gabe perutusan Sinode Bolon Resort Polonia periode 2000 das hubani 2010. Sintua Insinyur Edison Purba, Ph.D., perutusan Sinode Bolon Resort Polonia antar waktu tahun 2007 das hubani tahun 2010. Sintua Doktorandus Jack Sinar Damanik, anggota Majelis Gereja GKPS tahun 1994 das hubani 95 sebagai PAW, periode 1995 das hu 2010. Renovasi Gereja GKPS Padang Bulan. Halani martambah do torus jemaat na mandihuti kebaktian, baik ma kebaktian pagi, sonai homa ni kebaktian sore. Ibahen ma use renovasi pengembangan gedung GKPS Padang Bulan. Janah bani 28 Desember 2013, ibahen do reuni akbar alumni GKPS. Bani panorang on ibahen do marsiombu sihol sekaligus homa patumpu dana untuk renovasi gereja GKPS Padang Bulan. Peresmian renovasi gedung GKPS Padang Bulan. Bani Minggu 1 Juni 2014, iresmihon ma renovasi gedung gereja GKPS Padang Bulan. Peresmian on langsung ipimpin Ephorus GKPS Pendeta Jaharenson Saragih, Ph.D. Janah dihut menandatangani prasasti ai ma Insinyur Jasudi Damanik sebagai ketua renovasi, pakon Sintua Alponi Sijabat sebagai pimpinan majelis jemaat. Pengembangan gedung sekolah minggu. Halani tambah buei do torus anggota kuria, jadi hurang ma use ruangan sekolah minggu, ibahen ma homa opat kelas pembagian niombahta sekolah minggu. Halani ai ibangun ma use ruangan sekolah minggu, janah bani Minggu 2 Juni 2019, bani perayaan ulang tahun pa-55-hon GKPS Padang Bulan, iresmihon ma pemakaian gedung sekolah minggu na baru. Live streaming. Halani pandemi COVID-19, domma das hu Indonesia, bangsata Indonesia tahun na salpu, janah iputuskon majelis ma ase ulang lobei maribadah i gereja. Jadi bani keputusan ai, berdasarkon himbauan pemerintah, PGI, pimpinan pusat GKPS, pakon pengurus resort GKPS Resort Polonia, ase maribadah ma i jabu-jabu. Das bani panorang on, maribadah i jabu dope hita haganupan. Janah bani keputusan sermon bani tanggal 19 Maret 2020, iputuskon ma haganup kegiatan, baik ma i seksi-seksi, tumpuan melalui live streaming, baik ma i hun Zoom meeting, sonai hun Facebook, pakon hun YouTube channel GKPS Padang Bulan. Na terakhir ai ma penabalan sintua pakon samas bani tahun on. Sesuai bani TTL pakon TTD, hasil sinode bolon pa-44-kon, itotapkon ma onom halak pelayan khusus tahbisan samas pakon 20 pelayan khusus tahbisan sintua. Janah sebagian domma itabalkon bani piga minggu na lewat, selanjutni untuk termin berikutni minggu depan. Ai ma na boi padas hanami, Bapa Inang, naposo, sonai homa niombah nami sekolah minggu. Minta maaf hanami anggo isobut hanami goran-goran bani sejarah on, mana tau adong hurang lobih, hanami padaskon minta maaf. Diatei tupa, shalom. Minggu partonggoan na isiarhon secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Ase bani panorang on, hanami full timer GKPS Resort Polonia, penginjil pakon pandita, mangkatahon songon na sinobut Rom 12 ayat 11. Ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Totap ma nasiam gabe gareja, siboan pasu-pasu janah sari bani tolu horja pandiloon ni gareja, marhasadaon, marsaksi, ampa mangidangi. Selamat ulang tahun pa-57-hon ma bani nasiam, Kuria GKPS Padang Bulan. Salom, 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 horas. Bani nasiam haganup kuria ni Tuhanta na i GKPS Padang Bulan Medan. Shalom, janah horas ma bani nasiam haganup. Selamat ulang tahun na pa-57 tahunkon ma bani nasiam haganup kuria ni Tuhanta. Kuria ni Tuhanta, domma iahapkon janah isaksihon hita dear layak ni Tuhanta bani ganup goluhta, sonai age bani pardalanan ni kuria in. Paganti solup do na masa na idompakkon hita, malas ni uhur, sonai age pusok ni uhur. Adong do homa panorangni sanggah na gobir hita bani goluhta. Janah ilopusi hita do age kondisi na sulit marhitei bagi pergumulan bani goluhta. Idop ni uhur ni Jahowa seng ongga marnapusa tongon, ai mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaron ni Tuhanta in. Martuah ma hita na sai tongtong porsaya, janah sai tongtong marpangarapan bani holong ampa idop ni uhur. Janah in do na sai tongtong ihamalaskon hita. Age bani na ipestahon hita hajongjongan ni kuria GKPS Padang Bulan Medan, bani na dob 57 tahun kuria on ipabangkit, janah tardilo gabe sada kuria ibagas gomgomanni in. Halani ai, puri pe sanggah na idompakkon hita do panorang paruntolon, sonai age masa-masa sulit hinorhon ni Covid-19, na sai tong ope gabe ancaman bani pargoluhon i dunia on. Sai na totap ma anggo haporsayaonta, sonai age malas ni uhurta mangirikkon Tuhan in. GKPS Padang Bulan Medan maningon do tongtong lambin marbanggal, bertumbuh dalam iman dan kesetiaan dalam mengikut Tuhan. Perayaan ulang tahun Gereja GKPS Padang Bulan Medan yang ke-57 ini kiranya semakin meneguhkan setiap warga jemaat, baik bapa, sonai age inang, baik pemuda maupun orang tua, untuk semakin yakin dan percaya akan kebesaran kasih Tuhan yang memimpin dan memberkati seluruh jemaat yang dikasihi. Sai lambin tambah ma tongtong gogoh ampa malas ni uhur nasiam mamuji pasangapkon Tuhanta in. Janah sai lambin marbuah ma nasiam, marbuahkon buah na madear na iharosuhkon Tuhanta in. Hanami pimpinan Sinode GKPS mangkatahon, selamat ulang tahun ma bani nasiam Kuria GKPS Padang Bulan Medan. Sai lambin igoki dame ampa malas ni uhur ma nasiam haganup, janah tongtong ipasu-pasu Tuhanta Jesus Kristus. Amen. Shalom. Horas. Salom ma banta haganupan. Selamat markebaktian ma ibanta haganup, baik na i gereja on pakon haganupan na ija pe maringanan, baik melalui live streaming. Terima kasih bani Tuhanta, boi hita markebaktian ibagas sadari on, janah bani panorang on ipadas hanami piga-piga tingting na masa pakon na sihol sipamasaon sonai ge parduiton. Na parlobei ipadas hanami lobei selamat ulang tahun hubani anggota jemaat na marulang tahun, mulai humbani tanggal 31 Mei sampe tanggal 6 Juni 2021. Na parlobei ma ai Bapa Abner John Fernando Saragih, Kinski Vania Naibaho, Matthew Fitzgerald Girsang, na marulang tahun bani tanggal 31 Mei. Na paopatkon Inang Reta Stella Rina Rajagukguk, pakon Margaret Junior Damanik, ulang tahun tanggal 1 Juni. Na paonomhon Ita Saroni Alemina Sinaga, ulang tahun tanggal 2 Juni. Na papituhon Inang Nonya Sudin Girsang, atap pe jalo ni Boru Munte, tanggal 3 Juni. Inang Samastionina Boru Sitomeang, tanggal 3 Juni. Khairani Patricia Saragih, Brian Afgani Sendoro Tondang, 3 Juni. Bapa Samas Horasman Sinaga, Inang Juni Listanti Purba, Dea Siska Sinaga, Ade Siska Sinaga, Joseph Joel Sinaga, Anabel Girsang, Isabel Alice Girsang, na marulang tahun bani tanggal 4 Juni. Na pasapuluhalukon Inang Rosdina Purba, Inang Rasta Juniati Saragih, Bob Erwin Purba, Daniel Nicholas Girsang, Astria Melien Saragih, na marulang tahun bani tanggal 5 Juni, pakon 23-hon Bapa Sintua Jesayas Sipayung, Margareta Boru Saragih, Dominic Natania Anabel Purba, sidea marulang tahun tanggal 6 Juni. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan dalam berkat Tuhan Yesus Kristus. Na berikutni ai ma petugas bani kebaktianta minggu na roh, tanggal 13 Juni 2021, janah bani ari Minggu ai iadongkon do homa sekaligus penabalan bani sintua pakon samas, na marambilan Pandeta Jemiraya Saragih, na maragenda atap paragenda Sintua R. Budiman Damanik, pandoding Samas Dewi Wati Hutabarat, parmusik John Herdin Saragih, song leaders ai ma Sintua Rosma Silitonga, Anni Rosita Purba, pakon Norita Girsang, janah ikoordinir oleh Sintua Raymond Simanjuntak. Na patoluhon, bani ari Jumat tanggal 11 Juni 2021, bahenonta do totap partonggoan berupa live streaming pukul 19.30 atap pe 7.30. Na ibobankon ni siparambilan Bapa Pendeta Maner Saragih, paragenda pakon doding Bapa Oliver Simarmata, tonggo syafaat John Lukman Purba, singer, ai ma Bapa John Periadam Saragih, Bapa Hamonangan Siringo-ringo, pakon Bapa Doris Pasaribu. Na mangikuti siaran langsung tanggal 28 pakon tanggal 30 Mei, boi tonggor hita bani tingting na dob ibagihon atap pe na dob ibagi hubani grup-grupta. Tingting parduiton dong do bani kortas tingtingta, atap dong na perlu sipatorsaon, boi do ihubungi hita hubani PHMJ. Halani ra do salah tulis pakon na legan. Na berikut, na masa pakon na sihol sipamasaon, parlobei sermon kuria. Bani ari Kamis on tanggal 10 Juni 2021, bahenonta do totap sermon kuria, na laho manangkasi ambilan bani tanggal 13 pakon 20 Juni 2021, na ipungkah hita pukul 17 WIB. Haganup anggota majelis jemaat pakon anggota kuria, iontang do mandihuti sermon on. Ai ma melalui Zoom meeting. Dong do ibagihon bani grup WA-ta. Ibadah live streaming. Totap do ope bahenonta ibadah i rumahta be, halani kondisi COVID-19 on, na ibahen hita melalui live streaming. Bani sekolah minggu masuk pukul 8, sekolah minggu remaja 8, sekolah minggu 8.30, bahasa Simalungun pukul 10, pakon bahasa Indonesia pukul 18 atap 6 sore. Partumpuan atap PA inang ari Selasa. Partumpuan PA inang ilaksanahon bani setiap ari Selasa pukul 17 secara online. Ase hubani haganup anggota seksi inang, sirsir ma mandihuti partumpuan on. Bani partumpuan ari Selasa na roh on, tanggal 8 Juni 2021, ibobankon parambilan Pendeta Flora Hutagaol, MC Nonya R. Simatupang, doa syafaat Nonya Sintua Afrijon Purba, singer Nonya Sintua Gani Sipayung, Nonya Sintua Jekonia Saragih, editor Andri Purba, pemusik Andre Sinulingga, pakon koordinator Nonya Sintua Serto Sipayung. Na berikut, penabalan sintua pakon samas. Bani Minggu 13 Juni, minggu na roh on, bahen hita do penabalan gelombang kedua hubani samas pakon sintua. Ai ma na parlobei pelayanan khusus tahbisan samas hubani Samas Paulina Dumaria Lumbantoruan. Na paduahon pelayanan khusus tahbisan bani sintua, na parlobei Sintua Friska Irnawati Purba, Sintua Wanris Pindo Purba, Sintua Henry X Saudi Lumbantoruan, Sintua Rapmulia Saragih, Sintua Raymond Toto Simanjuntak, Sintua Jerni Samaria Purba, Sintua Untung Suseno, Sintua Mahaitin Hasohan Sinaga, pakon Sintua Moris Dedi Budi Saragih. Tonggohon hita, ase acara on boi dear mardalan, janah ipasu-pasu Tuhan sidea mandalankon tugas na laho iondoskon hubani sidea. Pandidion na mapansing. Bani Minggu 20 Juni 2021. Salinari bani Minggu 20 Juni 2021. Ibahen hita do pandidion na pansing hubani niombahta untuk jemaat kuria on. Tetap do berpedoman bani protokol kesehatan. Ase hubani anggota kuria na sihol padidihon niombah, dear ma ase idaftarhon hubani PHMJ. Berikut Bible Camp Nasional ketiga 2021. Stephen Tong Evangelistic Ministries International atau STEMI mengundang semua untuk mendaftarkan anak-anak yang di bawah didikan kita mengikuti Bible Camp Nasional ketiga 2021 na bertemahon Kasihilah Tuhan dan Gereja-Nya. Acara diadakan secara live streaming. Ai ma bani ari Senin sampai dengan Kamis 21 sampai 24 Juni 2021. Waktuni pukul 8 sampai pukul 12 WIB. Pembicarani Pendeta Dr. Stephen Tong pakon rekan-rekanni. Peserta untuk on ai ma kelas 4 sampai dengan kelas 7. Pendamping orang tua, guru sekolah minggu, pengurus, aktivis, pakon na berkaitan hujai. Biayani lang adong atap gratis. Dan hujon persiapkon perlu ikuti hita, halani hita mempersiapkon generasi baru, generasi mudata untuk memahami iman Kristiani, ai ma hubani niombahta. Jadi pendaftaran boi do secara online, na boi tonggor hita ibani monitor. Na paduahon sonai homa Teen Convention 2021, Stephen Tong Evangelistic Ministries International juga mengundang kita semua mengikutsertakan, mendaftarkan anak-anak di bawah didikan Bapak Ibu untuk mengikuti National Reformed Evangelical Teen Convention 2021. Temani gereja sebagai saksi Tuhan di dunia. Acara ini diadakan secara live streaming hari Senin sampai dengan Kamis 28 Juni sampai 1 Juli 2021, pukul 8 sampai 11.30 WIB. Pembicarani Pendeta Dr. Stephen Tong pakon rekanni, pesertani remaja usia 13 sampai 20 tahun. Tujuanni ase generasi mudata memahami pengertian iman Kristen yang mendalam. Pendaftaran juga secara online. Awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara pakon i Medan terus do bertambah. I Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani saminggu on atap terakhir 29 Mei sampai 4 Juni 2021, i Sumatera Utara jumlah kasus baru na saminggu terakhir 633 halak atap pe 90 halak per hari. Total kasus positif 32.374 halak ma sonari, na kasus aktif 2.457 halak. Sedangkan i Kota Medan jumlah kasus saminggu terakhir 237 orang atau 34 orang per hari. Total kasusni domma mencapai 16.517 orang, kasus aktif 620 orang. Halani martambah do torus na positif COVID-19, khususni i Kota Medan on, ipangindo hubanta ase haganup waspada hita mengikuti petunjuk pemerintah. Ai ma mencuci tangan, memakai masker, jaga jarak, membatasi mobilitas atau pergerakan atau interaksi, serta menjauhi kerumunan. On ma na perlu sipraktekkononta ase boi tidak terkena hubani COVID-19. Ya. Ai ma na songon tingting ibanta ibagas na saminggu on pakon ibagas na laho roh, ase tarima kasih ma banta haganupan, janah martonggo ma hita. Ham Bapa na maringanan i nagori atas, Bapa nami, na bujur, na tongtong manramoti goluhnami. Tarima kasih Bamu Tuhan, boi hanami ibagas sadari on mandihuti ibadah kebaktian i GKPS Padang Bulan on, sekaligus ma ai na mamparingati ulang tahun ni kuriamu i Padang Bulan on pa-57-hon. Tarima kasih Tuhan, domma sonin ganjang ni umur ni gerejamu i Padang Bulan on, na dob ipake Ham laho padaskon Ambilan Na Madear in i tongah-tongah ni masyarakat, khusus ni Simalungun na i sekitar Padang Bulan on. Tonggo hanami Tuhan hubani pendiri-pendiri gereja, baik ma i na tercatat atap pe na tidak tercatat, na mambere sinadonganni bani pardalanan ni gerejamu i Padang Bulan on. Keluarga ni pendiri na parlobei, itonggohon hanami ase Ham ma homa terus mamasu-masu sidea. Sonai homa Bapa, age sipangidangi-sipangidangi na mangidangi ongga i Padang Bulan on, keluarga ni sidea pe iboban hanami bani tonggonami bagas panorang on Tuhan. Ase Ham ma torus mamasu-masu sidea, boi bani goluh ni sidea, torus sidea bersaksi mandalankon hatamu na mapansing in, janah sonai homa age hubani PHMJ nami, baik na dob in, na parlobei, pakon bagas panorang on, Ham ma Bapa na mamasu-masu sidea, terutama PHMJ nami na sedang melaksanakan tugas ibagas panorang on, periode on. Pasu-pasu Ham sidea Bapa. Ai ma secara khusus itonggohon hanami parhanger nami Bapa Sintua Surya Sembiring, Bapa Sintua Cesri Purba, wakil parhanger, Bapa Sintua Wanris Purba, sekretaris, pakon bendahara nami, Bapa Sintua Robinson Girsang. Mamasu-masu Ham torus Bapa hubani sidea, na laho paihut-ihuton nami jemaatmu i Padang Bulan on. Sonai do homa age hubani haganupan pengurus-pengurus sektor, pengurus seksi, age syamas pakon sintua na dob itodoh Ham na laho marhorja i bani kuriamu i Padang Bulan on. Hubamu dassa hanami Bapa mangindo, ase boi hanami haganupan mandalankon horja songon na hinorosuhkonmu in. Ase goranmu ma na marsangap bani pardalanan ni kuriamu Padang Bulan on. Tambai Ham torus pasu-pasumu, pasu-pasu kesehatan hubani sidea na mangidangi torus Bapa ibani kuriamu. Sonai do homa Bapa, martonggo hanami homa ibagas panorang on bani anggota kuriamu, na mungkin ibagas na hurang sehat ibagas panorang on, na lang tarsobut hanami sada persada. Tapi na ibotoh hanami na ibagas pemulihan, Bapa Sintua Jeksinar Damanik, Bapa Sintua Insinyur Formen Girsang, Bapa Janurdin Sinaga pakon keluarga. Sidea na ibagas pemulihan Tuhan, Ham ma homa na manjamah sidea marsada-sada. Pasu-pasu Ham Tuhan, kesehatan ni sidea ase lambin tambah sehat, ase boi Tuhan mandalankon kegiatan aktivitas sehari-hari songon na somal. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai do homa age tongkin nari na sihol bogeion nami hatamu, na laho ipadas juak-juakmu Bapa Pandita Cakarianson Saragih. Ham ma homa Tuhan na mamasu-masu Bapa Pandita nami on, ase firman-Mu, hata-Mu na luar humbani marhidorat in hubani haganup jemaat-Mu na mambogei Tuhan. Boi in gabe suluh nami bani goluh nami ari-ari na laho roh. Tarima kasih Bamu Bapa, sahali nari tarima kasih Bamu bani ulang tahun ni gereja nami ibagas sadari on. Tarpuji ma Ham Tuhan, marhiteihon goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan sihopkop hanami. Amen. Sihol ma jaloonta Ambilan Namadear in, ase alo-alo hita hata ni Tuhan, marhitei doding Haleluya 404 ayat 1 tambah ayat 2. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalankin. Pitah Ham hansain na mambotoh ijin, aha na porluhon Tuhan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalananki. Pitah Ham hansain na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, ponding hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah ni, panondang na liat, bai ganup na golap i. Martonggo ma hita. Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus, das ma panorangni bennami laho manjalo hata-Mu na pansing in, ase sorapi Ham juak-juak-Mu on, kuria-Mu na manangar ambilan-Mu, ase hata na sihol padason juak-juak-Mu on humbamu sumberni, ase hikmat hun nagori atas na mangajari juak-juak-Mu on padaskon hata-Mu, janah hanami na manangar lambin orot, lambin bermisi untuk harajaon-Mu. Itolak hanami gangguan-gangguan konsentrasi atau humbani aha pe ai, ibagas goran-Mu Ham Jesus Tuhan, itolak hanami ai. Parsahapkon Ham ma hanami, domma sirsir hanami laho manangar pakon mangkagoluhkon hata-Mu bani goluh nami siganup ari. Ibagas goran-Mu Ham Tuhan Jesus martonggo hanami. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, hata ni Naibata na manyapa hita bani minggu on, na khususni hubani hita kuria GKPS Padang Bulan, baik na i gareja, suang sonai na live streaming, pakon haganupan warga jemaat na manangar hata ni Naibata on, ibuat humbani Markus bindu 3 ayat 20 das hubani 35, sonon ma hata ni Tuhan. Jadi masuk ma Ia hu bagas sada rumah, marurup ma use roh jolma pala seng sompat sidea mangan. Dob ai, dob ibogei sindohorni ai, roh ma sidea laho mangalop. mangalopsi, halani nini halak, na podoan do ia. Ia sibotoh surat na roh hun Jerusalem, nini sidea do, na siniaran ni Beelsebul do ia. Anjaha mangunsagahkon kopala ni setan do iusir setan-setan ai. Jadi idilo ma sidea hu lobeini, anjaha marlimbaga ma ia marsahap pakon sidea. Sonaha ma ra setan mangusir hasoman ni setan? Anggo marsalisi sada harajaon, samahsi seng anjai totap harajaonni. Anjaha anggo adong sada rumah tangga marsalisi samahsi, seng anjai totap be rumah tangga ai. Ase anggo marsilawanan setan ai samah, anjaha marsalisi setan, totap be ia, tapi na laho bois ma ia. Seng boi imasuki halak rumah ni halak na gogoh, laho marrampas ugasni, anggo lang lobei isangkut na gogoh ai, dob ai pe ase tarbuatsi ugas-ugasni. Na sintong do hatangkon bani nasiam, tarsasap do sagala dosa ni jolma ronsi panrisaon ni sidea. Tapi halak na mangapasi Tonduy Napansing seng dapotan hasasapan ni dosa, ia ronsi sadokah ni dokahni. Mangonai do bani utangni ai ronsi sadokah ni dokahni. Sonai ma ihatahon, halani nini sidea, partonduy na mabutak do ia. Jadi roh ma inangni pakon saninani, i darat do sidea jongjong, anjaha isuruh sidea ma na mandilosi. Hundul do na mabuei ai manliotisi, nini sidea mandompaksi, tonggor ma, i darat do inangmu, saninanmu pakon botomu, laho mangindahi ham. Ibalosi ma sidea, nini ma, ise do goranon inangku, anjaha ise do saninangku? Jadi ikawahkon ma na hundul manliotisi, nini ma, on do inangku, on do saninangku. Ai na mangkorjahon harosuh ni Naibata, ai do saninangku, ai do botouhu, ai do inangku. Nai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, paima na padas aha do pesan firman Tuhan bani minggu on, secara khusus dalam rangka ulang tahun ni GKPS Padang Bulan na ke-57 tahun, izinkon lobei au padaskon dua umpasa pengantar, baru pe holi masuk hita hubani pesan firman Tuhan. Na pertama ai ma pasar pagi, pasar Minggu. Selamat pagi dan selamat hari Minggu. Lalu halani on dalam rangka hari khusus ulang tahun GKPS Padang Bulan ke-57, tentu lang sah anggo lang dong umpasa khusus untuk na berulang tahun tene. Bisa ditampilkan di layar? Ya. Pantunni ai ma, di gudang ada banyak peti, di atasnya banyak sekali buah alpukat. GKPS Padang Bulan yang berulang tahun makin diberkati dan bagi sesama semakin menjadi berkat. Jadi lang pitah hanya diberkati, tapi juga sekaligus semakin menjadi berkat. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, aha do gakni faktor-faktor na mambahen atap na memicu sehingga muncul tuduhan Muncul tuduhan pasal Jesus. Aha ma tuduhan ai? Bani ayat 21 adong do tuduhan Jesus itu podoan. Jesus itu bahasa sonari ODGJ, orang dengan gangguan jiwa. Ai ma na isobut bani ayat 21. Kemudian bani ayat 22 isobut ijai, ia sibotoh surat na roh hun Jerusalem, nini sidea do, na siniaran ni Beelzebul do ia, anjaha mangunsagahkon kopala ni setan do setan-setan ai, iusir setan-setan ai. Kemudian bani ayat 30-hon isobut do, Jesus partonduy na mabutak do ia. Yesus itu dikuasai oleh roh jahat. Tontu adong sukun-sukun aha do pemicuni sehingga muncul tuduhan ai. Mari kita flashback dulu sebentar ke belakang. Bani Markus pasal 1 ayat 10, dan ini juga ditemukan bani Injil-Injil sinoptis, yaitu Matius dan Lukas, bahwa Yesus memulai pelayanannya setelah lebih dahulu, Bapa Inang, dibaptis oleh Johannes. Kemudian aha na masa dob Jesus ididi si Johannes, ayat 10, mandarat hosia hun baha ai, ididah ma buha langit, anjaha sogop ma Tonduy ai hubani marupahon asas. Bani teks na legan isobut do ai sogop Tonduy Na Pansing. Janah mamungkah hunjai ma Jesus melayani dengan kuasa. Jesus mangidangi dengan exousia. Mari kita lihat sebentar, menarik tumang on. Das hubani pasal 3 ayat 11 Injil Markus. Anggo ibasa nasiam holi mulai dari pasal 1, 2, 3, kita akan menemukan sampai pasal 3 ayat 11, Yesus domma dalam pelayanannya melakukan delapan kali pelayanan dengan kuasa. Dong iji ayat-ayatni, misalni bani Markus 1 ayat 25, 34, 39, pasal 3 ayat 1, opat hali Jesus mengusir setan. Lalu adong homa menyembuhkan orang yang sakit, termasuk ma simatua ni Petrus, pasal 1 ayat 31 dan 41. Kemudian orang lumpuh berjalan, Markus 2 ayat 11. Yang mati sebelah tangannya mungkin stroke ma on, bani pasal 3 ayat 5. Anggo ijumlah ai memang pas delapan kali. Tontu Bapa Inang, aha na ihorjahon Jesus on, pelayanan dengan kuasa diikuti, dipantau, dicermati, dan diketahui oleh orang-orang Farisi yang menjadi tokoh-tokoh agama bani panorang ai. Ongga Bapa Inang, saya membaca sebuah buku mengatakan begini. Halani adong keheranan kenapa di gereja-gereja banyak sekali pelayanan yang Yesus lakukan tidak diteruskan. Bani buku ai isobut bahwa sebetulnya 20% pekerjaan Tuhan Yesus menyangkut soal penyembuhan dan pengusiran setan. Au penasaran, kalau 20% pelayanan Tuhan Yesus soal healing and deliverance, asumsi saya 80% soal pengajaran. Nah, kemudian saya melakukan pembacaan dengan lebih teliti, Bapa Inang, dan saya percaya nanti hasilnya di Injil sinoptis dan juga Yohanes nanti tidak berbeda. Aha ma temuanni Bapa Inang, on ma temuanni, dan saya kaget, walaupun tidak terlalu kaget, karena apa? Karena memang Bapa Inang, saya sudah pernah membaca informasi soal itu. Informasi na pertama adalah, kalau kita baca Injil Markus pasal 1 sampai 16, halani Injil Markus 16 pasal, 87 perikop, silakan nanti dibuktikan, ya mungkin ada error marginnya kali ya, mungkin 1-2% kali ya. Mudah-mudahan tidak ada. Perihal mengajar, Yesus mengajar artinya aha, Yesus padaskon hata ni Tuhan tapi dengan berdialog. Lang monolog, anggo on kan monolog ma on, ini khotbah namanya. Tapi Yesus mengajar, mencerahi, porsinya ada 37% dalam Injil Markus. Mungkin Matius, mungkin Lukas berbeda, tapi ya paling-paling beti lah itu ya. Nah, yang menarik adalah ini. Ternyata setelah saya baca teliti, nah, menyangkut healing and deliverance, penyembuhan dan pengusiran setan di Injil Markus jumlahnya 24%. Nah, mulai muncul pertanyaan nanti kan. Lalu na mangihut Bapa Inang, berita soal penderitaan, kematian, kemudian kebangkitan, naik ke sorga, itu porsinya 15%. Lalu kemudian na mangihut kita akan terkejut. Ternyata khotbah, Yesus berkhotbah bukan mengajar. Khotbah itu adalah monolog dia, itu hanya 4,6%. Hassi pe anggo i jumlah porsi terbesar antara mengajar plus berkhotbah itu tetap terbesar. Kira-kira berapa itu ya? 41,6%. Nah, yang menarik temuan berikutnya adalah ini. Mungkin sesuai dengan konteksnya. Age tonggor nasiam. Soal diakoni pada masa Tuhan Yesus ini ya, saya nggak bicara soal masa Kisah Para Rasul, tidak ya. Tapi saya bicara pada masa Tuhan Yesus, soal diakoni hanya 2 koma sekian persen, 2,3%, ai ma pasal Yesus memberi makan 5.000 orang. Nah, tontu sukun-sukun sonari on do. Lalu bagaimana dengan gereja kita sekarang? Nah, aha do gerejanta pasal apa yang Yesus sudah teladankan, contohkan itu dalam soal pengajaran, dalam soal penyembuhan, dalam soal diakoni, dalam soal marambilan. Sibarja do sonari gereja-gereja sungguh-sungguh Bapa Inang masih setia dengan apa yang Yesus teladankan. Ya mungkin anggo sonari kan halani masa-masa Covid on, tentu porsi diakonia itu akan meningkat seperti yang sudah dilakukan banyak gereja, termasuk ma hita i GKPS Padang Bulan on dan GKPS yang lainnya ya. Akan tetapi sukun-sukun ni Bapa Inang, kalau kita mau jujur bahwa ternyata soal pengajaran di gereja-gereja suku yang disebut dengan pemuritan, nah tadi ada Ting-Ting toh dari STEMI yang sangat kuat sekali dalam soal pemuritan Bapa Inang. Kita harus jujur bahwa gereja kita soal ini lemah. Nggak bisa dipungkiri Bapa Inang, pengajaran di gereja-gereja mainline Protestan termasuk GKPS itu berhenti di mana? Di kelas katekisasi. Syukurlah di Padang Bulan ini saya pantau karena anak saya juga ikut katekisasi, betul-betul ketat, disiplin, dan saya pikir bagus sekali kita tanam sekarang, nanti sekian tahun kemudian baru kita petik buahnya. Bagus nongkan na isobut bani Ting-Ting ai, mulai anak-anak sekolah minggu sudah dibekali dengan pembelajaran firman Tuhan. Lalu kemudian naha na icontohkon Tuhan Yesus soal apa itu penyembuhan dan usir setan yang 24% itu? Ya kita sih sebetulnya sedih, tapi kita bersyukurlah ya. Karena apa? Karena UEM sebagai lembaga misi dari Jerman sudah mulai menyadari itu, sehingga iadongkon ma pelatihan-pelatihan untuk para pendeta-pendeta dari berbagai gereja, mulai HKBP, GKPS, GBKP, HKI, GKPI, apa itu namanya, clinical pastoral education. Dalam rangka mempertajam skill kemampuan para hamba-hamba Tuhan melakukan pemulihan. Kita bersyukur Bapa Inang akhirnya songon na gati husobut bani ambilangku bahwa penekanan tentang pentingnya pembelajaran soal apa pelayanan pelepasan sudah semakin digencarkan. Nanti bulan Juli ini tanggal 5 sampai 8 akhirnya UEM Asia akan mengadakan itu. Janah au ipangindo sebagai salah satu narasumber, kami partner nanti dengan Pendeta Dr. Anwar Chen na mambere landasan teologinya itu. Ya kalau diakonia kita bersyukur, walaupun jujur saja lembaga-lembaga diakoni milik gereja makin hari makin lemah. Yang saya tahu hanya satu lembaga gereja yang lembaga diakoninya berkembang luar biasa sampai sekarang bertahan. Kalau kita GKPS, rup mamboto ma hita HKBP, HKI, GKPI, hanya satu saja yang eksis sampai sekarang. Siapa itu? Yaitu gereja GBKP. Humbani sidea do hita marlajar, Bapa Inang, soal apa itu? Soal na sekarang juga sedang berkembang bagus di GKPS, aha ma ai, ai ma CUM. Tontu Bapa Inang, aha na ihorjahon Jesus on dipantau, dan orang Farisi sebagai pemuka agama, tokoh-tokoh agama merasa terusik, terganggu dengan pelayanan Tuhan Yesus. Songon na husobut nongkan ai, Yesus Tuhan mengawali pelayanannya dengan urapan Roh Kudus. Ai ma Markus 1 ayat 10, tetapi tuduhan dari orang-orang Farisi adalah Yesus melakukan pelayanan dengan kuasa setan. Sadalan hujai Bapa Inang age na maposo termasuk anak sekolah minggu. Lalu pertanyaannya kan kembali ke yang tadi, karena sering sekali au pe dokah do bergumul pasal on, aha do na dimaksud dengan dosa menyangkal Roh Kudus itu? Yang tidak bisa diampuni itu. Dosa-dosa yang lain masih bisa diampuni. Ini kata Alkitab ya, bukan kata saya. Dosa-dosa pelanggaran bani titah ni Naibata diampuni Tuhan. Dosa-dosa kau terikat, kita terikat dengan kuasa kegelapan, diampuni Tuhan. Tapi aha do maksud ni on? Ternyata Bapa Inang, maksudnya adalah ini dia. Dosa menyangkal Roh Kudus adalah dosa yang menganggap itu jelas-jelas mujizat Tuhan, tapi dikatakan pekerjaan setan. Artinya apa? Dia menyangkali di mujizat itu Tuhan bekerja, Roh Kudus bekerja. Lalu kemudian memberi label yang baru, songon halak Farisi on, itu adalah pekerjaan setan. Nah, on pe adong do pantun ni, saya nggak tuliskan di layar ya. Tadi terinspirasi di sini. Pantunnya begini. Jalan-jalan ke pasar malam di Labuhan, di sana menonton permainan tong setan. Pulangnya makan soto Kudus. Kalau sungguh-sungguh mujizat Tuhan, janganlah dikatakan pekerjaan setan. Itu namanya menghujat Roh Kudus. Ai dia do balos ni umpasa. Sekali lagi ya. Jalan-jalan ke pasar malam di Labuhan, di sana menonton permainan tong setan. Pulangnya makan soto Kudus. Kalau sungguh-sungguh mujizat Tuhan, janganlah dikatakan pekerjaan setan. Itu namanya menghujat Roh Kudus. Au sandiri Bapa Inang dulu pernah dituduh. Pernah saya dituduh seperti ini. Tapi ya, saya percaya mudah-mudahan Tuhan mengampuni mereka. Wah, Pendeta Jaka itu berani tinggal di rumah dinas karena apa? Karena memang di rumah dinas itu banyak kali setannya, sekelilingnya banyak setan. Kami juga pernah langsung menyaksikan, tapi nggak wujudnya. Pulang pelayanan jam 2-3 pagi, lalu mau masuk ke garasi, inang mengatakan, "Pak, lihat dulu itu pohon sungkai, pohon apa itu." Kalau batang pohon atau dahan itu kena angin kan begini dia goyangnya. Tapi yang terjadi adalah gini. Songon dong na sedang berayun-ayun. Lalu kami berdoa, menengking setannya itu, lalu kemudian daunnya berhenti bergerak. Janah sebelum ai adong do memang na marhorja sore-sore mengatakan, jadi waktu itu rumah sedang dicat, dia pulang kesorean Bapa Inang, lalu dia ketakutan, gemetaran, karena apa? Setelah dia pulang pas maghrib-maghrib, ketika dia ganti baju di belakang, lalu di pohon belakang ada dua pohon, rambutan sama mangga, dan ijai ma itonggor bana bergelantungan kuntilanak dan keluarga besarnya Bapa Inang. Dan dia katakan itu kepada kami lewat na mangurupi i rumah, "Apa kalian tidak takut? Kenapa harus takut?" Iya, banyak kali setan di situ. Lalu kemudian ia mengatakan, "Kami nggak perlu takut karena Makela yang di sini itunya pekerjaannya." Tapi tuduhan yang terjadi adalah belakangan ini, lang pala husobut ise na manuduh, Bapa Inang, kenapa Pendeta Jaka dan keluarga berani tinggal di situ? Karena dia juga adalah seorang pemelihara setan. Dia juga adalah seorang yang pardatu. Padahal Bapa Inang, sejak 2004 tugas saya adalah, saya menyadari itu panggilan saya. Naha semakin dipakai Tuhan dengan seluruh tim yang ada, malas uhur, tim on semakin hari semakin berkembang. Ada tim di Siantar, adong tim di Raya, sedang berdoa, sedang homa tim di Seribu Dolok. Sehingga kalau jemaat kita punya pergumulan, Bapa Inang, nggak perlu lagi ke gereja yang lain, datang kepada hamba-hamba Tuhan di GKPS. Nah, anggo laho hita bani konteks ta sonari, sekarang juga sedang rame ini di medsos. Ini versi milenial, Bapa Inang. Ya, versi milenial, tuduhan-tuduhan songon na ituduhkon halak Farisi hubani Tuhan Yesus. Sangat, wah, populer sekarang ya. Dan dipopulerkan oleh medsos, Bapak Inang, karena rupa-rupanya saya mengikuti, dan saya memang mengikuti perkembangannya, Bapak Inang, pendeta atau pastor, ya, Andi Simon yang mantan penjahat, kalau perhatikan tangannya itu, di situ ada tato, tato waktu dia masih, ya, hidup yang lama, belum Tuhan lawat, belum Tuhan jamah. Dan informasi yang masih akan saya klarifikasi bahwa sebetulnya pastor ini sudah melayani pelayanan pemulihan sejak tahun 2002. Jadi tahun 2020 karena medsos ini kemudian viral, lalu Bapak Inang, wah, banyak tuduhan-tuduhan. Ini pastor ini pekerjaannya dari Tuhan kah atau dari setan? Lang huboto, Bapak Inang, memang kalau orang Farisi kan di luar pengikut Yesus. Yang terjadi sekarang justru di antara hamba-hamba Tuhan saling menyerang, saling menuduh. Lang huboto apakah ada maksudnya ya, wakil porhanger nami, Sintua Jesri, apakah ini maksudnya supaya banyak subscribernya, lalu kemudian nanti dimonetize. Jadi cari makan dengan roh konflik, Bapak Inang, tapi itu yang terjadi. Ada Pendeta Berton Silaban di situ yang membela Pastor Andi, lalu yang di tengah-tengah itu justru menuduh bahwa yang dia kerjakan, Bapak Inang, adalah pekerjaan setan, bukan pekerjaan Tuhan. Kemudian nongkan domma isobut beliau on, ini sepertinya beliau ini satu level lah dengan, ise do ge, Billy Graham ya, Billy Grahamnya Indonesia ini ya. Ise ma ai, ai ma Pendeta Stephen Tong. Dan Bapak Inang, konflik itu juga di medsos terjadi. Tuduhan-tuduhan bahwa memang Pastor Andi Simon itu mengusir setan bukan dalam nama Tuhan Yesus, walaupun dia pakai itu, tapi justru sebaliknya. Memang Bapak Inang, kalau kita perhatikan apa yang dikerjakan Pastor Andi Simon itu, healing itu kan yang Yesus kerjakan 24%. Lalu kemudian yang Pendeta Stephen Tong, salah satu tokoh nasional, Bapak Inang, dia menekankan pentingnya teaching, pemuridan. Jemaat butuh dua-duanya, Bapak Inang. Jemaat yang sekarang butuh dua-duanya. Ada yang butuh pemulihan, ada yang butuh pengajaran. Halani ai kita harus, GKPS Padang Bulan yang berulang tahun ke-57, semua jemaat GKPS di mana pun berada, na manangar ambilan on, kita ini perlu berhikmat. Jangan mudah digoyang-goyangkan oleh ajaran-ajaran yang di belakangnya itu ada roh konfliknya ini. Yang mengherankan buat saya, walaupun ada dasar Alkitabiahnya, anggo itongkor nasiam gambar yang sedang dijamah, disentuh oleh Pastor Andi itu, dia bukan Kristen. Dia itu Muslim. Dan tidak sedikit yang Muslim, Bapak Inang, dia doakan. Adong do, Pak Pendeta, dasar Alkitabnya itu? Adakah dasar teologi yang mendoakan yang tidak seiman? Lalu Markus 7 ayat 26 mambere balos. Judulni ai ma boru Kanaan na porsaya. Lalu saya baca ayat 26, siapa yang anaknya dipulihkan oleh Tuhan Yesus ini? Apakah dia pengikut Yesus, murid-muridnya? Balosni, tidak. Lalu siapa dia? Ayat 26 mangkatahon, ia naboru ai parbegu do. Dulu Bapak Inang saya juga bergumul. Ketika ada umat yang bukan Kristen datang minta didoakan, Buddha dan lain sebagainya. Dasar Alkitab yang masih saya pakai waktu itu adalah bahwa Allah juga memakai Raja Kores menyelamatkan orang Israel. Tapi bukan dalam soal pemulihan. Tapi ini sangat jelas sekali ya, bahwa yang dipulihkan Yesus, anaknya yang dipulihkan Yesus itu bukan pengikut Yesus, parbegu. Artinya apa? Dia bukan yang percaya pada Tuhan Yesus, tetapi pada saat itu dia mengimani bahwa Yesus yang sudah dia dengar, seorang pemulih, penyembuh, berkuasa memulihkan anaknya. Sehingga hita na berulang tahun sadari on ke-57, mari kita melihat ini bukan sebagai hal yang perlu dipertentangkan, tapi saling melengkapi. Sedih saya sebagai hamba Tuhan, sesama hamba Tuhan saling apa, saling menggigit, Bapak Inang. Dan ini menjadi kesaksian buruk bagi misi kekristenan. Firman Tuhan mengingatkan kita, begitu pun jangan langsung percaya, kan begitu. Apa tidak langsung percaya? Ujilah segala roh, itu pesan firman Tuhan. Pada saat yang sama diingatkan, jangan kamu saling menghakimi. Jadi bukan untuk dipertentangkan na dua ai, halani aha, itu yang porsi terbesar dalam Alkitab, dalam pengajaran Tuhan Yesus, dalam pelayanannya. Halani ai ulang tahun hita ke-57, marilah kita menjadi jemaat yang makin dewasa, makin kritis, berpedoman selalu kepada firman Tuhan. Umur manusia 57 tahun, kalau gereja kan bisa sampai ribuan tahun, tapi begitu pun, biarlah kita semakin hari semakin dewasa. Lalu laho hita hubani bagian na mangihut, mungkin seolah-olah tidak ada hubungannya, tapi hubungannya begini, Bapak Inang, bahwa kan nongkan isobut do bani bagian awal, bahwa berita pasal Yesus yang dianggap ODGJ domma das bani sidea, makanya bani ayat 21 isobut bahwa roh ma sidea laho mangalopsi. Lalu aha ma balos ni Jesus? Nongkan domma isobut, balos ni Jesus ai ma, pasal ise do saninangku, 34, 35, ketika Yesus dipanggil melalui orang lain, halani kekhawatiran keluarga, mungkin keluarga sudah stres, kemudian ibalosi ma sidea nini ma, ise do goranon inangku anjaha ise do saninangku. Jadi ikawahkon ma na hundul manliotisi ai, nini ma, on do inangku, on do saninangku. Ai na mangkorjahon harosuh ni Tuhan Naibata, ai do saninangku, ai do botongku, ai do inangku. Melalui balos ni on, Jesus sihol mangkatahon dan juga memperluas, Bapak Inang, bahwa jenis-jenis persaudaraan itu bukan hanya karena sedarah, tapi bisa juga karena semarga. Orang Israel kuat dengan sesuku. Orang Batak Toba, Simalungun juga begitu kali ya. Juga ada persaudaraan setanah air. Tapi Yesus memperluas itu, adong do persaudaraan secara rohani. Janah adong do sada doding kan. Nah, gati mungkin dodingkon kita, dalam Yesus kita bersaudara. Tapi jangan salah kaprah. Jadi sanggah kuliah UGI STT Jakarta, terjadi salah penafsiran. Jadi, ini anak-anak remaja pemuda mengikuti sebuah retreat dari Bapak Inang yang ekstrim. Lalu kemudian adong pengajaran ijai, nanti kalau kalian pulang, bapak mamamu itu jangan panggil bapak mama lagi ya. Panggil mereka saudara-saudara. Diambillah Markus pasal 3 ayat berapa tadi? 34, 35. Mulak ma sidea hun retreat, wah, sampai di rumah disapa oleh mama bapaknya, "Apa kabarmu anakku, anak kami?" Lalu aha ma balosni, "Sehat-sehat saudaraku." Hubani inangni, "Sehat-sehat saudaraku." Lang inang nini bana. Hubani bapani pe sonai, "Sehat-sehat saudaraku." Tentu tarsonggot ma sidea, "Ada apa dengan anak saya ini? Kok kenapa pulang retreat justru terjadi penyesatan?" Janah porsaya do hita Bapak Inang, kalau pengajaran dari Pendeta Stephen Tong, saya juga mengikutinya, sangat-sangat alkitabiah. Jadi tidak usah khawatir orang tua tentang pengajaran yang beliau sampaikan sudah teruji. Hanya jadi pergumulan saya adalah bahwa beliau selalu fokusnya ke pengajaran, lupa bahwa harus berjalan bersama-sama antara pengajaran dengan healing and deliverance. Bukan untuk dipertentangkan. Hita ganupan na hinarga di Jesus Tuhan, jangan juga tersesat seperti kelompok-kelompok, siapa itu? Yaitu kelompok-kelompok Children of God. Ya, yang dulu pernah rame di Bandung. Siapa saudara kita? Saudara kita hanyalah orang-orang yang sealiran dengan kita. Orang tuamu nggak ada, tinggalkan itu. Bapak mamamu tinggalkan itu, apalagi ompungmu. Saudara-saudaramu, yang jadi saudaramu sekarang adalah yang sealiran denganmu. Salah menafsirkan dari Markus pasal 3, 34, 35, Bapak Inang. Juga ada kelompok karismatik tertentu yang seperti itu. Lalu meninggalkan semua persaudaraan karena suku lah, karena budaya lah. Tapi aha na sihol isobut Jesus ijon bukan itu. Itu bukan untuk dipertentangkan kembali, tetapi untuk saling melengkapi. Jadi GKPS Padang Bulan yang berulang tahun ke-57, tentu kita berdoa semakin dewasa, semakin juga berhikmat. Dan saya mengakhiri ambilan on dengan dua pantun. Yang pertama adalah, berbelanja ke Pekan Selasa, jangan lupa membeli tomat. GKPS Padang Bulan yang berulang tahun makin dewasa dan juga makin berhikmat. Supaya nggak gampang diombang-ambingkan berbagai macam konflik yang muncul di medsos itu ya. Lalu kemudian, na mangihut pantunnya adalah ada kota Ambarawa, juga ada kota Tbilisi. GKPS Padang Bulan bukan hanya semakin dewasa, tapi juga semakin menjadi gereja yang bermisi. Terakhir, ada banyak polisi bertugas di Pasar Baru. GKPS Padang Bulan yang berulang tahun, lanjutkan bermisi, teruslah menjadi pembaharu. Martonggo ma hita. Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus, tarima kasih bani hatamu na paingatkon hanami das hubani panorang sonari. Memang porsi pelayanan gereja sering dijumpai tidak seimbang. Saling mempertentangkan antara mengajar dan healing and deliverance. Dan terkadang tidak sedikit juga masih menyangkal bahwa healing and deliverance sampai hari ini masih dirindukan jemaat, masih terjadi. Yang mengandalkan otak sering sekali logikanya diandalkan. Bukan lututnya diandalkan berserah kepada Tuhan, sering sekali menyangkali itu. Jadi teringat hanami bani halak Parisi on. Dan rupanya dosa menyangkal Roh Kudus adalah dosa menyangkal kalau itu sungguh-sungguh mujizat dari Tuhan. Lalu kami mengatakan itu dari setan. Ai do hape ni Tuhan, dosa menyangkal Roh Kudus, dosa menyangkal kuasa Roh Kudus das hubani panorang sonari on masih terus terjadi. Martonggo hanami untuk kuriamu, GKPS Padang Bulan yang berulang tahun ke-57. Tongon-tongon makin bermisi, makin dewasa, makin menjadi berkat, makin bermisi, dan terus menjadi pembaharu. Atap aha pe pergumulan-pergumulan nami i rumah tangga masing-masing, paingat Ham hanami Tuhan, bahwa Ham dahulu, sekarang, sampai selama-lamanya tidak berubah. Ase anggo adong di antara hanami yang merindukan lawatan Tuhan, paingat Ham hanami untuk sungguh-sungguh berlutut. Orang yang tidak percaya saja kepada Tuhan, Tuhan lawat, apalagi hanami. Tarima kasih bani hatamu paingatkon hanami bahwa ada berbagai macam jenis persaudaraan, dan termasuk di antaranya persaudaraan karena seiman. Ase melalui perayaan ulang tahun on, hanami ijon i GKPS Padang Bulan secara khusus atap ija pe marianan, semakin lebih meningkat lagi dalam ikatan persaudaraan yang semakin saling mengasihi, semakin saling membantu satu sama lain, semakin berdiakoni sesuai dengan konteks nami sadari on, tanpa tentunya melupakan apa yang Yesus sudah contohkan dan teladankan. Ibagas goranmu Ham Jesus Tuhan, martonggo hanami. Amin. Das ma panorang ni banta laho patumpuhon galangan. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Nini hata ni Tuhan, Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami ronsi haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon humbani pasu-pasu na binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangapon pakon pararatkon ni harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu janah sai lambin paganda Ham holong ni ateiMu hubennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon sinadongannami hubani harajaonMu. Bahen hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikkon. Ia do pasangkaponku, sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah in. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amen. Tarima kasih ihatahon hita bani Tuhan, domma mardalan ibagas na dear ibadahta bani panorang sadari on. Masuki hita ma acara na paduahon, ai ma acara khusus perayaan ulang tahun GKPS Padang Bulan na pa-57 tahunkon. Bani panorang on, iotang hanami ma hu lobei on bani Bapa Pendeta na domma melayani hita, Bapak Pendeta Jaharianson Saragih. Dob konsi ai bani seksi-seksi na mewakili, adong seksi Bapa, ijon adong Bapak Ketua, Bapak Jasudi Damanik. Dob konsi ai seksi lansia, adong Bapak Sintua Jekonia Saragih. Dob konsi ai na mewakili pengurus sektor, adong homa ijon ketua sektor opat, Bapak Sintua RB Damanik. Dob konsi ai na mewakili seksi inang, iatang hanami hu lobei on, Inang Sintua, Nyonya Sintua Aponi Sijabat pakon Inang Nyonya Sintua Jekonia Saragih, pakon seksi pemuda. Seksi pemuda Anrado Sipayung, dob konsi ai PHMJ, iatang hanami homa hu lobei on. Malas uhurta. Dob konsi ai iatang hanami ijon homa adong seksi pembangunan, Bapak Sintua Edison Purba, ase roh ma hita hu lobei on, Pak. Ya. On ma na mewakili hita huria GKPS Padang Bulan. Yakin do hanami nasiam na i rumah atap ija pe nasiam marianan, malas toma uhurta laho memeriahkon, merayahon 57 tahun GKPS Padang Bulan. Ase mandoding hita, dodingkon hita, selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan. Riap hita jongjong ganupan. Cek. Selamat ulang tahun kami ucapkan padamu. Selamat panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar kau tetap setia melayani Tuhan dan Raja kita. Oh, kami mengucap syukur atas pertolongan ini. Padamu GKPS Padang Bulan, selamat ulang tahun. Dodingkon hita sahali nari, iatang hanami Bapak Porhanger ase pagara lilin kue ulang tahunta. Selamat ulang tahun kami ucapkan padamu. Selamat panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar kau tetap setia melayani Tuhan dan Raja kita. Oh, kami mengucap syukur atas pertolongan ini. Padamu GKPS Padang Bulan, selamat ulang tahun. Tiup lilinnya, dodingkon hita tiup lilinnya. Potong kuenya. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya. Bagi kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ipangindo hanami hubani inang ase membantu mangurupi Bapak Porhanger bani na mambagi kue ulang tahun. Selamat ulang tahun, dodingkon hita. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Tuhan memberkatimu. Happy birthday. Na parlobei bere hita hubani Bapak Pendeta Jarenson Saragih. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Na paduahon ibere kue ulang tahun hubani pengurus seksi. Seksi Bapa. Seksi Bapa, ketua seksi Bapa. Na berikut ni hubani ketua seksi lansia. Ya. Na berikut ni na mewakili pengurus sektor, sektor opat. Ya, dob konsi ai seksi inang. Itoruskon hubani seksi pemuda. Ya. Dob konsi ai na mewakili live streaming na mangurupi hita bani na melaksanahon ibadah hubani mewakili. Na terakhir, hubani panitia pembangunan GKPS Padang Bulan. Ya. Ya, terima kasih Bapak Porhanger. Boi ma hundul mungkin hita hu tempatta be. Acara na selanjutni, ibere hanami panorang hubani Bapak Pendeta, Bapak Pendeta Jaharianson Saragih, na laho mambere ucapan selamat hubanta jemaat GKPS Padang Bulan. Dear, tarima kasih ma hubani protokol, mambere panorang laho padaskon ucapan selamat. Jadi, tontu halani ulang tahun do on, malas uhur, tarpuji ma goran ni Tuhan, na mambere kesempatan hita dalam rangka merayakan ulang tahun GKPS Padang Bulan na pa-57 tahunkon. Dan saya singkat saja, ya, supaya ikan cepat ikan gabus, makin cepat makin bagus. Tadi rupanya pantun yang terakhir itu sebetulnya untuk yang perayaan ulang tahun ininya. Jadi lang pala mahua hubasa salinari dah. Dan habis ini saya mohon izin meninggalkan gereja karena ada pelayanan yang kedua. Ada banyak polisi bertugas di Pasar Baru, GKPS Padang Bulan yang berulang tahun, lanjutkan bermisi, teruslah menjadi pembaharu. Nai ma humbangku, terima kasih, selamat ulang tahun. Terima kasih Bapak Pandita. Selanjutni saksihon hita video ucapan selamat ulang tahun humbani seksi-seksi. Ijon adong seksi inang, seksi sekolah minggu, seksi Naomi, pakon seksi pemuda. Shalom, Seksi Inang GKPS Padang Bulan padaskon. Selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan pa-57 tahun on. Andohar gabe gareja na marsituntun, na marsipatoguhan, ampa na marsipardiatean, bani na mandompakkon paruntolon ni goluh. Horas, horas, horas. Hanami hubani seksi sekolah minggu, sonai ganup guru-guru sekolah minggu, mangkatahon selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan pa-57 tahun on. Andohar gabe gareja na marsitukolan, marsipatoguhan, ampa marsipardiatean, bani na mandompakkon paruntolon ni goluh. Shalom. Shalom, hanami tumpuan Inang Naomi, padaskon selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan pa-57 tahun on. Andohar gabe gareja na marsitukolan, marsipatoguhan, ampa marsipardiatean, bani na mandompakkon paruntolon ni goluh. Horas, horas, horas. Shalom. Seksi na maposo mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan pa-57 tahun on. Andohar gabe gareja na marsitungkolan, marsipatoguhan, ampa marsipardiatean, bani na mandompakkon paruntolon ni goluh. Horas, horas, horas. Sonari tangaronta ma kata sambutan atap pe ucapan selamat ulang tahun humbani na mewakili seksi-seksi. Na parlobei ai ketua seksi bapa, paduahon seksi lansia, patoluhon seksi inang, pakon paopathon seksi na maposo. Panorang ibere hanami hubani Bapak Ketua Seksi Bapa. Dear ma hu lobei on, Bapak Ketua Seksi Bapa. Dob konsi ai seksi inang. Silakan, Pak. Masing-masing pe boi. Jadi dear, hanami humbani seksi bapa, sonai homa seksi lansia, pakon seksi pemuda atau seksi na maposo, anggo seksi inang holi gak nin sendiri ma marsahap homa. Padaskon selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan na pa-57 tahun on. Semoga pelayanan tetap berjalan dengan baik walaupun di masa pandemi, dan kalau saya nggak salah ya, mungkin GKPS Padang Bulan masih tetap bertahan dengan live streamingnya. Jadi, salinari padas hanami mewakili na tolu seksi, selamat ulang tahun na pa-57 tahunhon hubani GKPS Padang Bulan. Semoga tetap dapat melayani dengan baik walaupun di masa pandemi saat ini. Horas ma banta ganup. Shalom. Shalom. Tarpuji ma Tuhan, ibere banta panorang, boi hita mandihuti ibadah perayaan ulang tahun na pa-57-hon GKPS Padang Bulan. Hanami hun seksi inang GKPS Padang Bulan padaskon selamat ulang tahun. Andohar jemaat GKPS Padang Bulan semakin bertumbuh di dalam iman, pengharapan, dan kasih. Sonai ma humbani nami, terima kasih. Tarima kasih hubani nasiam ganupan na boi mambere ucapan sambutan selamat ulang tahun. Na berikut ni, adong do video ucapan selamat ulang tahun hubani hasomanta saresort na mewakili ai ma hun jemaat GKPS Sola Gratia, ase isaksihon hita video ucapan selamat. Shalom, selamat hari Minggu. Hanami hun Kuria GKPS Sola Gratia padaskon selamat ulang tahun hubani GKPS Padang Bulan na pa-57-hon. Sai andohar, lambin sada ma kuria in, janah matoras ibagas haporsayaon. Hanami mewakili pimpinan harian majelis jemaat, pengurus seksi, pakon haganup kuria GKPS Sola Gratia padaskon selamat ulang tahun GKPS Padang Bulan na pa-57-honta. Tuhan Yesus ma na mamasu-masu. Salom ma banta haganupan. Hanami pengurus GKPS Resort Polonia mengucapkan selamat ulang tahun hubani jemaat GKPS Padang Bulan ke-57. Sai andohar ma lambin mantap kebersamaanta ibagas mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Nai ma hata nami hubani pengurus GKPS Resort Polonia Medan. Horas, horas, horas. nanti doa, Pak Ika ya. Pak Ika nanti doa ya. Na nihormat haganup Kuria GKPS Padang Bulan, Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, pengurus sektor 1 das hubani 6, pengurus seksi, tumpuan, pakon KMBI, pakon KMS, songon ai diakonia sosial, pakon panitia pembangunan, pakon koperasi, pakon haganup komisi-komisi na adong i GKPS Padang Bulan. Songon ai hubani nasiam, pendeta nami, pimpinan pusat nami, na dob padaskon selamat melalui video hu GKPS Padang Bulan, full timer nami na adong i Resort Polonia, pakon na adong i GKPS Padang Bulan, songon ai homa hubani nasiam bapa, inang, na maposo, pakon dakdanak sekolah minggu, salom ma hubanta haganup. Parlobei hita padaskon tarpuji ma Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak pakon Tonduy Na Pansing, na tongtong manramoti pardalanan ni GKPS Padang Bulan, das hubani sadari on, hita 57 tahunkon. Domma bahat nakonai ibogei hita ucapan selamat marhitei video pakon na langsung marhitei live streaming bani siang ni ari on. Tonggohon hita, ase gerejanta GKPS Padang Bulan gabe gereja na marsitongkolan, marsipatoguhon, anjaha gereja na marsipardiateihon sada pakon na lain, bani na mandompakkon parutolon ni goluh on. Ai ma harapanta, ai ma tonggonta hubani gerejanta na adong i GKPS Padang Bulan. Parpudi sahali, hanami minta maaf domu halani COVID-19, bani ulang tahun GKPS Padang Bulan, hanami lang mangundang nasiam full timer. Songon ai pengurus Resort Polonia, songon ai homa hubani PHMJ na adong i Resort Polonia. Hanami padaskon diatei tupa ma hubani GKPS Sola Gratia, na mewakili jemaat na adong i Resort Polonia, na padaskon selamat ulang tahun hubani GKPS Padang Bulan na pa-57-hon. Sahali nari, Tuhanta ma terus mamasu-masu, manramoti pelayananta bani ari-ari na roh on. Ibagas haganup kekurangan nami, ibagas perayaan on, hanami padaskon minta maaf hubanta, ibagas segala keterbatasan, minta maaf hanami hubanta haganup. Sahali nari salom ma hubanta haganup, Tuhan Yesus memberkati. Sonari tonggo hubani Bapak Wakil Parhangerta. Ya, halani domma marpunsa ibadah kebaktianta sonai pakon ucapan syukur ulang tahun GKPS Padang Bulan. Martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, Tuhan nami, na isombah hanami halani holong pakon idop ni uhurmu, bani buei ni haganupan pasu-pasumu na dob ijalo hanami ale Tuhan. Terutama hubani gerejamu, GKPS Padang Bulan, gereja ija hanami marsaor pakon Ham, marsaor pakon hasoman sahaporsayaon, martambah haporsayaon nami jon ale Tuhan, panandaion nami hu Bamu. Domma 57 tahun ipasu-pasu Ham. Terima kasih ma Bamu ale Tuhan. Bani sadari on domma salosei ibadah nami ale Tuhan. Ucapan syukur nami, ase Ham ma na torus na masu-masu hanami. Haganupan anggota kuriamu, ase parmaloi Ham homa ale Tuhan. Ibagas na ulang tahun gerejamu sadari on, boi homa hanami haganupan kuriamu, i rumah nami marsada-sada, ija pe hanami ale Tuhan. Boi padaskon tarima kasih nami, boi padaskon puji-pujian nami hu lobei-lobeimu ale Tuhan. Halani boi torus ope mardalan pelayanan i GKPS Padang Bulan, age pe ibagas pandemi COVID-19, live streaming boi homa torus mardalan ale Tuhan. Partonggoan pakon ibadah sekolah minggu, kebaktian jam 10 pakon kebaktian jam 6 sore. On halani holong pakon idop ni uhurMu. Bapa i surga, ajari Ham hanami haganupan, ase boi hanami martarima kasih hu Bamu. Tuhan, tarima kasih hubani haganupan pelayan-pelayan na sadari on na dob martugas, tim live streaming, pakon haganupan na martonggo, na mampersiapkon ibadah on, ase Ham ma na torus na masu-masu hanami haganupan, ase ibagas pelayanan nami bani ari-ari na laho roh, boi semakin marmulia Ham ale Tuhan, anjaha semakin boi itandai hanami homa Ham ibagas holongMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami saminggu ke depan hu tanganMu, haganupan kuriaMu, pakon haganupan hanami na ijon on. Ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo anjaha marmalas ni uhur. Amen. Ya, horas, terima kasih, sampai jumpa minggu na roh. Shalom.